Minu nimi on Margus Pedaste, ma olen Tartu Ülikooli haridustehnoloogia professor ning vedanud loodusõpetuse esimese ja teise kooliastme tasemetööde koostamist. Ja täna räägiks natukene sellest, kuidas tasemetööde tulemuste põhjal antud tagasiside lehti tõlgendada. Tasemetööde eesmärgiks on hinnata 4 erinevat loodusteaduste õpitulemusi kirjeldavat tunnust, milleks on siis teadmised, analüüsioskused, kavandamisoskused ja tõlgendamisoskused. Kuid teadmiste puhul peab arvestama, et tasemetööd võimaldavad hinnata neid väga piiratud mahus ja suurem süsteemne teadmiste hindamine jääb ikkagi õpetajate ülesandeks oma igapäevases töös. Küll aga siis teised, rohkem ütleme siis uurimuslikud oskused ja otsuste tegemise oskused on need, mille osas me saame teada õpilaste taseme, siis eristades 4 taset, algtase, kesktase, kõrgtase ja tipptase ning siis kui ei ole algtased saavutatud, siis saame ütelda, et on meil 5. tase, nii-öelda 0. tase. Nüüd tõsi, esimeses teises kooliastmes ajalisse piirangute tõttu ei hinnata kõiki tasemeid. Esimeses kooliastmes jäetakse hindamata tipptase ja teises kooliastmes algtase. Nende 4 tunnuse ja tasemete lõikes antakse aga siis nii õpilastele kui ka rühmakohta õpetajale tagasiside leht, mida me nüüd vaatamegi ja püüame siis üheskoos tõlgendada. Õpilase tagasiside lehel on kõigepealt toodud õpilase enda nimi ja tänu selle eest, et on tehtud tööd, ja siis väikene sissejuhatus selle kohta, et kuidas tagasiside lehte kasutada. Väga oluliselt juhiksin tähelepanu sellele, et kindlasti tuleb kiita õpilasi, aga kiitmisel on oluline, et me saaksime aru, mille eest on mõtet kiita. Ja noh, selleks meil ongi siis need tulemused 4 erineva hinnatud tunnuse lõikes. Samuti teine oluline sissejuhatav mõte on see, et kui mõne tunnuse osas paistab, et õpilasel ei ole kõige kõrgemad tulemused, siis et me suunaks neid koostöisele õppimisele. Küsime oma klassikaaslastelt, aga kui vaja, siis ka õpetajalt. Õpilase tagasiside lehel on järgmiseks esitatud üks tulp diagramm, mis näitabki siis teadmiste, analüüsioskuste, kavandamisoskuste ja tõlgendamisoskuste osas, milline on õpilaste ja selle konkreetse õpilase tase. Konkreetsel näitel näeme siis seda, et teadmistel ja tõlgendamisoskustel on tegemist kõrgtasemega ning kõige madalam on kavandamisoskuste tase, kuid analüüsioskuste taseme puhul on tegemist tipptasemega, nii et selle testi hindamise alusel ei olegi meil võimalik enam kõrgemale kuhugi liikuda. Väga oluline on aga see, et nüüd edasises tekstis, kus on siis välja toodud teadmised, kavandamisoskused, tõlgendamisoskused eraldi, on meil ka tekstina kirjas see, mida tähendab see üks või teine tase. No, näiteks, teadmiste puhul oli tegemist kõrgtasemega, siis see tähendab, et sellel õpilasel on teadmised keerukamatest loodusprotsessidest juba ning see õpilane oskab neid avada teaduslike mõisteid kasutades, mitmeid protsesse etappe kirjeldades või siis protsesside erinevaid tahke välja tuues. Nüüd, miks see on oluline, on see, et kui varem võib-olla meil tasemetöödes ja ka üldse võib-olla hindamises oleme rohkem pööranud tähelepanu sellele, et me saaks teada mingi numbri, siis siin on praegu hästi esitatud just see, et selle numbri taga on mingi tähendus, mingi sisuline tähendus, millised on need teadmised, mis on siis praegusel juhul kõrgtasemel. Teine oluline asi, millel siin tähelepanu juhtida, on siis see, et kui õpilasel on kõrgtase, siis tal on võimalik ikkagi edasi liikuda kuhugi, on liikuda tipptaseme poole. Ja nii ongi sellisel juhul esitatud praegu siin teadmiste juures eesmärk tulevikus millegi õppimiseks. Ja see eesmärk tulenebki siis selle sama praegu siis teadmiste tunnuse tipptaseme kirjeldusest. Ehk siis on esitatud kirjeldus sellest, millisel tasemel õpilane parajasti on, sul on sellised teadmised ning lisaks seatud eesmärk,
mis on ühe taseme võrra kõrgema sellesama praegusel juhul siis teadmiste tunnuse kirjeldus. Nii et tipptasemel on vaja, on siis õpilasel teadmised ka sellistest keerukamatest loodusprotsessidest, aga ta oskab ka hinnata neid, kui esitatud vastustes või selgitustes on vigu välja toodud. Ja sama nüüd on siis analüüsi kavandamise ja tõlgendamise oskuste kohta, aga nagu mäletame, siis meie näites analüüsi oskused olid õpilasel juba tipptasemel ja seetõttu on siin ainult kirjas, mida see tipptase tähendab ja ei ole eesmärki seatud. Samamoodi kui nüüd mõne tunnuse osas oleks õpilasel nulltase, siis ei ole kirjeldatud seda nulltaset eraldi, vaid on kirjeldatud kõige madalama selles kooliastmes siis hinnatava taseme kohta seda tunnust, et see on see, mida siis nagu siis õppima peaks hakkama. Nii et see on see, mida õpilane ise saab nagu valida ja lugeda enda kohta, nii et praegu peakski nagu siis vaatama, et ohoo, analüüsioskused on juba suhteliselt kõrgel tasemel, neid ei ole enam nii väga vaja arendada, nii et kui kuhugi fookust seada õppimisel, siis kõige olulisem võikski selle konkreetse näite puhul olla kavandamisoskuste arendamine. Ja veel enam võiks mõelda nii, et kui mul analüüsioskused on kõrged ja kavandamisoskused on praegu kõige madalamad, siis ehk ma saaksin oma tugevusi kasutada arengu võimalusena ära, nii et kuidas ma saaksin analüüsioskusi kasutada kavandamisoskuste omandamisel. Ja kõige lõpus on siis õpilasele ka antud natukene lisainfot, näiteks see, kui kaua testi siis lahendati, 53 minutit konkreetse näite puhul, ning ka info õpilase testi motivatsiooni kohta. Konkreetses näites siis õpilane pidas keskmisest olulisemaks ja pingutas keskmisest rohkem selle testi puhul. Keskmine siis on võrreldes teiste õpilastega kogu Eestis. Miks see info on oluline, on see, et juhul kui õpilane pingutas teistega võrdväärselt või ka teistest enam, siis näitab test suhteliselt hästi õpilase taset. Aga uuringud näitavad, et kui õpilane pingutas vähem, pidas testi vähem oluliseks kui teised, siis sel juhul ütleme kokkuvõttes, et tema testi motivatsioon oli madalam ja korrelatsioonanalüüs näitab, et sel juhul võib tema tegelik tase nende hinnatavate tunnuste osas olla kõrgem, kui praegused tulemused seda näitavad. Nüüd lisaks õpilase tagasiside lehele antakse õpetajatele ka võimalus vaadata rühmade kohta tagasisidet. Rühm võib siin olla siis kas siis üks klass või kogu kool või põhimõtteliselt saab ka koolipidaja kõigi oma koolide kohta tagasisidet vaadata või siis võime vaadata ka üle terve Eesti tagasisidet. Rühma puhul antakse samuti info testi täitmiseks kulunud aja kohta, keskmine aeg siis sel juhul ka inforühma kuuluvate õpilaste arvu kohta. Aga kõige olulisem on taas info siis teadmiste analüüsioskuste, kavandamisoskuste ja tõlgendamisoskuste taseme kohta. Siin kohal on aga siis esitatud see info, et kui palju õpilasi ühele või teisele tasemele siis paigutusid. No, näite joonisel on näha, et teadmiste puhul oli siis õpilasi pooleks tipptasemel roosaga märgitud ja kesktasemel sinisega märgitud ja analüüsioskuste puhul oli neid isegi rohkem siis tipptasemel, nii et paistab jällegi, et nagu ka selle individuaal näite puhul ka selle rühma puhul on analüüsioskused kõige paremini arenenud. Samas kavandamise ja tõlgendamisoskuste puhul näeme, et on ka kesktasemel õpilasi ja kui tipptasemele on jõudnud neid võrdsel määral pooled mõlema oskuse puhul, siis kesktasemele on jäänud siis kavandamisoskuste osas rohkem õpilasi kui tõlgendamisoskuste puhul. Seega võiks jällegi paista, et kavandamisoskused on selles rühmas tervikuna kõige enam arendamist vajavad. Nii et õpetaja ülesane võiks sellest tagasisidest lähtuvalt olla kavandada senisest enam rohkem selliseid kavandamisoskustele, planeerimisoskustele suunatud ülesandeid ja jällegi kasutada ära õpilaste suhteliselt head analüüsi oskust.
Tõsi, mis veel need andmed näitavad meile, on see, et õpilaste mitmekesisus just kavandamise ja tõlgendamise oskuste osas on päris suur. Ja seetõttu, kui võib-olla teadmiste ja analüüsioskuste puhul me saame õpiülesandeid kavandada ühtemoodi erinevatele õpilastele kogu selles rühmas, siis kavandamise ja tõlgendamise oskuste puhul, kuna õpilaste lähtetase on niivõrd erinev, siis oleks vaja õpiülesandeid diferentseerida. Ja mõeldagi, kas siis rühmatöid niimoodi, et need tugevamad õpilased, kellel on juba tipptase saavutatud, pool konkreetsest rühmast, saaksid kuidagi toetada teisi, kellel veel ei ole nii kõrge tase saavutatud. Või siis kavandada juba erinevad õpirajad niimoodi, et ka individuaalülesannetes siis tipptasemele jõudnud õpilased saaksid keerukamad ülesanded, neile parajat väljakutsed pakkuvad ülesanded ja siis kesktasemele kuuluvad õpilased saaksid nendele jõukohased ülesanded. Edasi on siis tekstina ka esitatud see, milline on siis kõige tavalisem saavutatud tase, kui oli mitu, nagu siin teadmiste puhul võrdselt sagedasti saavutatud nii kõrg kui tipptase, siis on ka see välja toodud, aga jällegi nagu öeldud, et ainult kõige tavalisemast ei tasu õpetamisel edasi lähtuda, vaid tuleb arvestada siis õpilaste erinevustega ja nende erinevate gruppide suurusega. Nüüd õpilaste töö edasisel kavandamisel peaks mõtlema siis sellele, et millised on siis need sisulised oskused nende nelja märksõna siis teadmised, analüüsioskused, kavandamisoskused, tõlgendamisoskused taga. Ja selleks on antud siin eraldi viide veebilehele, mis siis võimaldab täpsemalt lugeda, näiteks teadmiste osas, mida tähendab algtase, kesktase, kõrgtase, tipptase ja sama kõigi nende erinevate oskuste osas. Analüüsioskused, põhjendamisoskused, tõlgendamisoskused. Ja siis peaaegu siin põhjendamisoskused on kavandamisoskustega nagu kokku pandud, et see on nii-öelda pealkirjana võiks ka kavandamisoskused siin olla. Ja no, näiteks selle puhul siis ongi kirjas, et talgtase on selline, oskad uuringud kavandades uurimisküsimuste hüpoteesi sõnastamisel kirjutada ise lünka mõjuteguri või valida pakutud valikutest uurimisküsimuse või hüpoteesi õige osa. Aga kui õpilane on algtasemel, siis kesktasemest lähtuvalt tema soovitused edasiseks õppimiseks on, et ta peab õppima, kuidas uuringud kavandades uurimisküsimusi hüpoteese siis ise kirjutada lünka mõjutegur või valida pakutud valikutest õigeid välja. Nii et see abivahend aitab siis mõista siis seda, mida oma õpilastega teha vastavalt sellele, milline on nende praegune tase. Ja edasi on esitatud ka siis info selle kohta, milline oli siis õpilaste tagasi töökohta, milline oli nende siis arvuti kasutamise oskus see juures ning lõpuks ka õpimotivatsiooni või vabandust testi motivatsiooni näitavad küsimused, et jällegi kas siis rühmatasandil oli testi motivatsioon keskmine või keskmisest kõrgem madalam. Ja jällegi, kui see oli keskmisest madalam, siis tasub arvestada, et võib-olla tegelik tase on natukene kõrgem, kui seda konkreetne test praegu näitas. Aitäh kuulamise eest! Kui on täiendavaid küsimusi, siis võite pöörduda nii minu poole kui otse sihtasutuse Innove poole, kes siis e-testimist läbi viib. Ning üheskoos püüame e-testimist aasta-aastalt järjest paremaks arendada. Aitäh ja edu õppimisel, õppimise diferentseerimisel ja õpilasannete siis kavandamisel õpilastele nii, et need oleksid jõukohased, väljakutsed pakkuvad, aga samas mitte liiga lihtsad ega keerulised.